Oh! Fish cakes! Chi'n trio rhoi hartan i fi neu beth? Sorry, just, da ni erioed wedi gweld mor forwyn o'r blaen. Mond bod llyfrau. Dwi'n licio'ch cynffon chi. Môr forwyn. Morwyn. Pa fath o lyfrau hen ffash ti ddarllen? Ti'n gwybod be ydi morwyn, wyt? Hogan bach dda sy'n gweini'r bobl grand ac yn cau cheg ac yn edrych yn pretty. Dwi'm yn forwyn fach i neb, dallt. So paid â coelio bob dim ti'n ddarllen mewn llyfrau. Ond bedach chi sa? Cheeks! Be ti? Sorry? Oh, be am dechrau eto, ia? Deian dwi, a dyma Loli. Be di'ch enw chi? Donna. Donna wyllt y môr, maen nhw'n ngalw. So watcha beth ti ddeud o hyn ymlaen. Os na ti eisiau lwmp.